Iyâ, dhing rè'-marè'na ghulâ sè lebur, ma'. Dhing rè'-marè'na imtihan, la tadâ' la. Wali-wali morèd neng romana pas nampa cangkè. Lè', tana rowa apa bhâi panebbhus, yâ, Lè', yâ. Nah, lè' paghâdhi la tanana la, dâ. Bâdâ lèma' parkara dhâbuna olama, sè dimma lèma' parkara jârèya ghâmpang majhubâ' din-budin ka orèng sè alako. Majhubâ' din-budin ka orèng sè alako. Dâremma artè majhubâ' din-budin? Kalowar dâri dhunnya, maso' ka akhèrat, ta' abhâkta iman. Lalakon lèma' nèka mangantè-ngantè. Mon nyarè rèng binè', ma', bângo' nyarè rèng binè' sè jhubâ'. Mon rèng binè' raddhin sampèyan bhâkal kacèwa. Arapa? Karna jân towa jân jhubâ'. Mon ngabin rèng jhubâ', jân towa jân jhubâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idza ata ala qaumin fasallama tsalatsa. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È setiap rabu, è setiap hadir, dâ' ka kompolla orèng bânnya', fasallama tsalatsa. Kanjeng Nabi abâdhi sunnah. Kanjeng Nabi abâdhi lampa sè bisa èghâbây conto. Tor kodhuna dhâddhi ètèro. Sareng dhân kaulâ sadhâjâ ommaddhâ. Sè ka'dimma beliau bilâ rabu dâ' ka kompolla orèng bânnya', Ghustè Kanjeng Nabi panggil salam, adhikanan salam, aolok salam tello kalè. Tafsirna para ulama, artiyanna bânnya' para ulama, panèka acem-macem. Sami jhughân acem-macemma jemaah, orèng-orèng sè akompol sè ta' dhâ-padhâ. Bâdâ orèng hadir khusus dâ' ka tempat-tempat sè berurusan kalabân urusan agama, èngghi bâdâ sè rabuna nyambi niyat, bâdâ sè rabuna ta' nyambi niyat. Sè nyambi niyat manabi sè ètojjhu neng apangghina tor akompolla karana agama, insyaallah orèng sè aniyat ngapentingngaghi hadir kaangghuy ngowatèn agama. Èngghi sabâgiyân sè hadir panèka tadâ' niyat. Kèng-lakèng ro'-noro' orèng mangkat, ya pas kèng mangkat, ghi. Orèng apo'-tompo', ya pas kèng atompo', ghi. Orèng bilâ ampon la nyata-nyata alongghu, ya alongghu jhughân. Tapè tadâ' niyat sè bisa èkacatet Allah. Ya panèka. Hadir orèng sè ta' bhuto sekken bân kowatta aghâma, mala bisa agu-ganggu ka orèng sè berurusan aghâma. Ngosem orèng mèrengngaghi acaca. Bâdâ tadâ'? Nah, èpamolè sè acaca jârèya. Ta' ghun agu-ganggu. Iyâ ta' tao ra, jâ' sapa. Ghulâ saporana nonggel nonton. Nyambi tongket nèka bânnè kèng karna kè' to'ot. Ghulâ nyambi tongket nèka niyat dan otamana dhâddhi bânto'na mata. Karna mata ta' patè nèngalè. Bânnè wa-matowa, kèng lajâr kèng towa ongghu. Dâ' bârâ', dâ' tèmor kanto nèka dhimèn èmasana ghi' mata ta' rabun, bhâdhân ghi' sehat, alam maghulâ. Lebbi-lebbi Tanah Air. Kanto Tanah Air, yâ. Sapa kalèbunna mangkèn? Bâdâ rabu kalèbun. Adâ'. Ijâ pèlè polè. Tarè. Tongket nèka, mon dhân kaulâ nyambhung Allah aberri'i mu'jizat kakowadhân dâ' ka Nabbhi Musa alaihissalam, manabi Nabbhi Musa kaparèngan tongket. Tongkeddhâ Nabbhi Musa nèka bâdâ tolèsanna. Dhi' ghulâ sobung jâ' bânnè dâri langsung dâri Allah nèka. Dâri tokang kaju. Termaso' è antarana Allah makalowar makhluk dâri sowarghâ. Salaènna dâri Nabbhi Adam alaihissalam, jhughân termaso' tongkeddhâ Nabbhi Musa. Dhâddhi tongkeddhâ Nabbhi Musa nèka asal muasalla neng sowarghâ. Èpakalowar sareng Ghustè Allah manabi dhâddhi sanjhâta kakowadhân mu'jizat dâ' ka Rasul bân Nabbhina Allah, Nabbhi Musa alaihissalam. So' seppè la. Bâi tongkeddhâ ongghu marè bengko menta. Ghâjâ'. Mon ta' ghibâ ghâjâ', cè' la abâ' la sajân towa, paggun masetres malolo. Adhu, rogu panyakèt rèng towa nèka tompo'an, rawan rèng towa nèka, rawan panyakèt. Panyakèt apa ta' gung-tanggung. Stroke. Wah. Tèngko ca' stroke la apa ta' nèngghuli ongghu. Ta' tako' sampèyan ka stroke. Nah, ghâ-moghâ salamet. Amin, Allahumma amin. Kodhu katako'è polana abâ' ta' tao jâ' èberri'na bân ta' èberri'na polana. Jâ' sakèng abâ' la bâdâ bâr-kabâr jâ' mon bhâkal salamet dâri stroke kan aman berarti abâ' nè. Kamma bâdâ manossa neng dâlem kaodi'na nèka aman? Ta' aman. Ma' bisa ta' aman? Iyâ polana ta' tao jâ' apa bhâkal terjadi, ta' tao. Terros ghi, bâ carètana tongket lu. Dâ' ka, terutama dâ' ka sound system kaulâ nyo'ona sapora. Bânnè ta' endâ' ka mik ka sampèyan, nèka mik ghântheng nèka. Kèng kaulâ karna can sè ghi' bhuru la towa, mon negghu' emmik ampo lekkas ghipaè tanang. Pas jân jhâu dâ' iyâ. Pasemma', pasemma', jân jhâu. Kadhâng bâdâ sè akomentar sè jamaah nèka, "Enjâ' rapa kèyaè, napa emmik toron ongghâ, toron ongghâ." Ta' tao jâ' kèng ghipaè tanang. Dhâddhi kaulâ pas aghâbây mik sanèka. Ghi' bhuru ghuru tokang ghâbây. Waduh, sih. Waduh. Aro bânnè ghun orèng sè rajâ-rajâ bi' sakabbhi'na. Bânnya' ongghuwân. Kassa' bânnè rèng Karè kaulâ, ma' ghuru kanca kaulâ Sumenep. Estelit. Telpon bi' kaulâ ghellâ', "Bâdâ acarana, sobung, Kèyaè. Torè noro' kaulâ ka pangajiân." Nyebbhâ'aghi mik dhi' kaulâ. Kan ghânjhârân ghi nyebbhâ'aghi mik. Tongkedda Nabbhi Mosa nèka, tarètan, atolès, nè parlo ètolès, nè parlo èkènga'è. Tongkedda Nabbhi Mosa nèka, tarètan, atolès tolèsan bânnya'an empa' bhâris. Sèttong, duwâ', tello', empa' bhâris. Èssèna tongkedda nèka parèngadhâ. Sè nolès pasèra? Nabbhi Mosa? Bhunten. Panèka ampon Nabbhi Mosa narèma tongket pon la katolèssa dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon bisa mèdel kènè' konè' iyâ, mèdel, mèdel kènè' konè' iyâ. Mèdel konè', mèdel, la, dâ' iyâ sanè. Mèlè ta' bâk pelèmpèngan ka kopèng. Torè kala' dâri sè partama. Puh, senjata palèng hebat. Sampèyan mon terro andi'â tongket mandhi. Tolès napa sè ètolès Allah nèng è tongkedda Nabbhi Mosa. Tongkedda Nabbhi Mosa nè, tarètan sadhâjâ, mamennang ka sadhâjâ tentara-tentarana Fir'aun. Fir'aun pun jhughân kala dâ' tongkedda Nabbhi Mosa. Tolèsan partama, "Kullu sultanin la ya'dilu fi saltanatihi huwa wa Fir'aunu sawa." Nèka tolèsan palèng tas-tas dhibi'. Setiap pemimpin, setiap pemimpin, pemimpin apapun, lebih-lebih pemimpin pemerintahan, setiap pemimpin sè ta' adil attas kapamimpinanèpon, ta' adil dâ' ka sumpah jabatanèpon, maka ca'èpon tongket nèka, tongkedda Nabbhi Mosa, "Huwa wa Fir'aunu sawa," pamimpin sè ta' adil jârèya dâ' bhidhân padâ bân Fir'aun. Tadâ' terro ghilir. Ketua kepala dusun. Bâdâ tadâ' kepala dusun? Pas ta' adil, maka kepala dusun dâ' bhidhâna padâ bân Tadâ' terro ghilir. Dhâddhi, tèng la padâ bân Fir'aun, iyâ usaha pathok bânnè, ka. Can tongkedda Nabbhi Mosa, mon can tongket kaulâ enten, ma'. Nèka sè partama. Kepala dhisa. Bapa'na kepala dusun. Dhâddhi mon bâdâ bapa' kadus, bâdâ bapa' kades. Pa' kades, kepala dhisa, kalèbun ta' adil, maka Kalèbun dâ' bhidhâna padâ bân, engko' ta' ngoca', yâ. Sampèyan sè ngoca'. Kaulâ ta' ngoca' Fir'aun, sampèyan ngoca' Fir'aun. Pakompak torè, karana al-alimu wal muta'allimu syarikani fil khair. Orèng morok, orèng molang, bi' orèng sè ngajhi panèka padâ akanca kaangghuy padâ nyarè ollèna bhâghus dâri Ghustè Allah. Ditolè salèng tolong. Kaulâ selaku èkaparcajâ èonjhâng kaangghuy morok, sadhâjâna hadir kaangghuy ngajhi, salèng tolong, karna Allah ghun nyèyapaghina sowarghâ ka orèng sè morok bân ka orèng sè ngajhi. Wa sairun nasi la khaira fihim. Sè ta' morok bân sè ta' ngajhi, ghâpanèka sè ta' bhâkal mangghi'i lan-jhâlânna bhâghussa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sowarghâ ghun èsèyapaghi ka rèng molang, èsèyapaghi dâ' ka rèng ngajhi, èsèyapaghi dâ' ka orèng sè morok, èsèyapaghi dâ' ka orèng sè hadir ka pangajiân karna parlo ngajhi. Dâ' polè. Mangkèn bâdâ kapala dhisa. Ah, ma' kapala dhisa polè. Mangkèn bâdâ kapala dhisa. Pa' kapala dhisa nèka ta' adil. Ta' ajâgâ atas tugas kapamimpinan jadi kapala dhisa. Malah kadhâng-kadhâng ghun merugikan ka ra'yat. Ah, kapala dhisa kadhi apa nèka sè ca'èpon tongkedda Nabbhi Mosa, dâ' bhidhâna padâ bân. Kaulâ bânnè, kaulâ sè ngoca' Fir'aun, ghi sampèyan. Mon ongghâ ka di attasna Pa' Kalèbun, sapa, Bah? Ma' camat, na'. Nèng camat ta' èpèlè kaulâ bân sampèyan, na'. Arowa ro-sorona jongos bupati ro kalèbun rowa. Sapa nyamana? Camat rowa. Marè kalèbun, Pa' Bupati, na'. Koca' kèya padâ. Jhâ' rèng kaulâ mimpin, kaulâ ta' nyebbhut pasèra asmana, ta' tao. Sè pentèng pamimpin. Pamimpin daerah, bupati, mon ta' adil, mon ta' merakyat, mon ta' ngabdi'i abâ'na dâlem pamarènta'anna kapentingan senneng bân bhungana rakyat, ta' adil, maka katadâ'ân kaadilan semua pemimpin, baik itu bupati, dâ' bhidhâna cantong kata Nabi Musa padâ bân, din terrossaghi kata sampè' ka presiden dâ' iyâ kèya. Kabbhi. Lah, nèka bânnè kata-kata pemimpin nèka samè, Pak. Pemimpin nèka bâdâna kapemimpinan, panèka bânnè ghun coma nèng pamarènta'an bisaos. Lembaga pun jhughân bâdâ pemimpinna, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Organisasi pun jhughân bâdâ pemimpinna, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Pasti apa? Ta' osa ka sè bânnya' orèng, Pak. Kita odi' nèng è lingkup kecil, odi' nèng è ruang sè kènè' copè'. Apa? Kepemimpinan dalam rumah tangga. Sapa pemimpin rumah tangga? Orèng la, orèng la. Mon bâdâ pemimpin rumah tangga ta' mimpin nèng dâlem rumah tanggana kalabân adil, kalowargana ghun èbâlânjhâin dhuk-dhuk, bâlânjhâin tempe, dhing pamimpin roko'an Yi Samsu, roko'an Surya, jârèya pamimpin rumah tangga cantong kata Nabi Musa dâ' bhidhâna padâ bân. Iyâ, iyâ. Adâ. Adâ. Jhâ' tersinggung. Jhâ' tersinggung. Mola kan la jhâ' teppa' kalakona pas ambuin asapora dâ' ka Allah, pas pateppa' jhâlân mimpin, terutama dalam rumah tangga. Orèng lakè binè, napa polè sampè' ghâdhuwân pottra. Pottrana, masya Allah, sampè' èpangajhi, Sampè' èpaajhâr ka olama, èpamondhuk ka pasantrèn, èpasakola dâ' ka Hidayatullah. Tetapi kepemimpinan dari seorang kepala rumah tangga ta' adil, pas tao kè'-lakè' masthèna mimpin bhâghus ka keluarga, mala ta' mimpin bhâghus keluarga, termaso' kè'-lakè' andi' binè, ghi' maèn bur-leburan bânnè binè laèn, bâdâ tadâ'? Lu, bâdâ bhâlikna ghi' dhâggi'. Bâdâ bhâlikna ghi' dhâggi'. Ada cekon gitu, gitu. Ya Allah. Kaulâ ghellâ' a-WA ka panitia. Tao panitia atau sapa? Jam sanapa kaulâ dhâggi' sè nyampè' saèna dâ' ka Hidayatullah? Puh, bâri', Kèyaè. Sobung acara. Ongghuwân èngghi sobung acara. Dhâddhi kaulâ andi' kompolan rutin malem Sètto è Kecamatan Lenteng. Insyaallah, maskè jamaahna nè dâpa' ka bâbâ'ân kanto sekitar TPA ka bâbâ nè bânnya' jamaahna. Akompol ka Lenteng. Èobâ ma' ka marè maghrib, ma'. Ya, halo bi' kaulâ pengurus. Halo. Kompolan dhâggi' malem maju ka maghrib. Karena imtihan Hidayatullah bâri'. Pa'-dâpa'an ghi' kol 10 ghi' para' kaulâ sè ongghâ'ân. Cè' bânnya'na acarana, ghi' ghun pendhânan ta' enga' sè pandu malemmenna. Sè pandu malemmenna kaulâ èsoro bâri', ma'. Mangkana ghi' dâpa' ka lembagana, pakèng èsoro nèngghu drum band bân tong-tong sèrè. Duh, ya Allah. Palang bâbâna. Èsoro nèngghu drum band, èsoro nèngghu tong-tong sèrè, abhâreng bi' jhârân kenca'. Ta' onèng mangkèn tojjhuwânna maksodda lembaga-lembaga sè pas kodhu padâ nèka kaulâ ta' ngartè, ma'. Adhu, tèngghi ghândhing. Ta' paham. Ta' ngartè kaulâ pasan ka kabâdâ'ânna kadhâng. Sè pas kodhu padâ. Tèng lembaga dissa', onèng sè malem, masan. Nèka caca kanto èlang kanto, ya. Ngompolan bâdâ videona, ya. Dinah, ngaso' ka TikTok, toron. Sè malem bisaos nèka maè sekitar compo' nè, tapè ta' termaso' ghândhing, maso' lu-ghulu. Nè jhârânna napa 30. Wuh. Bârâmpa ongkossa jhârân, ya, Bu? Ongkossa jhârân bârâmpa? Ta' tao? Hah? Oh, bagus berarti. Bâdâ sè 15 juta. Jhârân sèttong. Duh, ya Allah. Enca'en demi ana' nèser sè ajhâr sataon. Ma'lè bâdâ hiburanna. Malahan sè madâteng hiburan sè arosak lembaga sè mon apa èbulângaghin ustad dâ' ka ana' salama sataon bisa dhâddhi rosak kabbhi. Karna pola tèngka dâri wallina sè ta' bhendher. Ya Allah. Akèncèr, ma'. Jhârânna ropa menjheng. Iyâ, dhing rè'-marè'na ghulâ sè lebur, ma'. Dhing rè'-marè'na imtihan, la tadâ' la. Wali-wali morèd neng romana pas nampa cangkè. Lè', tana ropa apa bhâi panebbhus, yâ, Lè', yâ. Lè' paghâdhi la tanan la, dâ. Ah, ta' mèkkèr. Senneng sè sasaat, tapè nyambi lanjhângnga kasossa'an bân karèkongan sè ta' coma sasaat, bisa beberapa hari ke depan. Mon parlo sampè' aon-taon ghi' ta' marè, ma'. Mon ta' ghellem endâ' nemmo panebbhus tana sè èpaghâdhi. Arowa mon èpaghâdhi, mon aotang. Ya Allah, bânnya' pon la ta' mèkkèr. Arèya pemimpin rumah tangga. Pemimpin pesantren, kiai. Pemimpin lembaga pendidikan agama, kiai atabâna ustad, jhughân kodhu adil. Sampè' ghuru dân kaulâ dhimèn aparèngè conto, tarètan. Maskè iyâ imam masjid rowa, Cong, arowa pamimpin kèya, Cong. Dhâddhi mon ta' adil ngimamè, contona, sè polana abâ'na maos Al-Qur'an mapan, sowarana nyaman, sè amakmum orèng tenaèr. Jhâr kabhuru sè ambuwâ kabbhi rowa. Pas maca rat-soratan, jhâ' rip-maorip. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Ghân ngoca' Yasin bilâ. Mufaraqah, mufaraqah bi kana' iyâ la. Nyèmpang bi mayu' nyèmpang bi. Ta' nyaman jâ' apa sè marè. Nèka termasuk imam masjid Fir'aun gini. Nèka mon acaca tongket, lanjhâng ghâllu dhâggi' caca tongket deh. Polana maghi kiai prègi bin tongket dhâggi'. Èkacaca marè tongket nè. Èkacaca marè tongket nèka. Ya, ènggi jâ' rèng kadhung bâdâ tolèsanna pas pa'-empa' baris, karè tello' pamarè sakalè kes-rèngkes. Nomer dua, wa kullu ghaniyyin la yuntafa'u bimalihi huwa wa Qarunu sawa. Setiap orèng-orèng soghi ta' lambâ', setiap orèng soghi kèkèn, arowa dâ' bidhâna padâ bân Qarun sè mon ta' bhâkal abit. Napa kasoghi'ânna bân kakaja'anna bhâkal èpabangkrut sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. La tèngghu orèng soghi-soghi sè kèn-kèkèn adâ' tompes. Tompes. Dhân-pèndhân orèng soghi panèka bânnya' sè bâ'-lambâ', aberri' santonan ka rèng laèn, abhânto orèng-orèng sè ta' ghâdhuwân arta, abhânto orèng-orèng sè bânnya' kabhutowan, dhâri orèng-orèng sè mèskèn bân orèng-orèng sè laèn, insyaallah. Panèka pèndhâ serra'. Oh, mon pas bâdâ rèng soghi kèkèn. Adâ', ta' abit bangkrut. Nèka sè nomer dua, sè nomer tello'. Ah, rè entar ka kiai rè, Pak. Wa kullu alimin, sabbhân-sabbhân kiai, sabbhân-sabbhân ustad, sabbhân-sabbhân orèng alim, la yuntafa'u bi ilmihi. Ternyata kiai panèka ghun tokang ngajhâr, tokang morok, tokang madâpa', kèng ta' ngalakonè dhibi', huwa wa iblisu sawa. Kiai kabbhi bân kiai kabbhi jiyâ dâ' bidhâna padâ bân Iblis. Can tongket. Kaulâ dhibi' tako'. Pa-apa sè ta' èkaamal abâ', tako' sè madâpa', ma'. Tako' abâ' lècèk ka Allah. Ghun orèng sè èberri' tao, nyata-nyata abâ' ta' ngamallaghi dhibi'. Jiyâ Iblis. Salana Iblis ka Pangèran sè rajâ nèka coma sèttong. Apa? Karna ngangghuy sèfatta Allah. Coba efek ka kènè' konè. Son, son, efek, efek, efek kènè' konè. Salana Iblis dâ' ka Ghustè Allah, panèka tadâ' laèn, sèttong karna ngangghuy sèfatta Al-Mutakabbir, Allah sè sombong. Allah sombong ta' masalah. Jhât Allah sadhâjâna sè andi'. Can engko', can engko', can engko', can engko'. Sapa sè adhâbu Allah? Iyâ jhât Allah kèya sè aghâbây. Tapè salaènna Allah ta' ollè ngangghuy sombong. Kasombonganna Iblis panèka, sanajjhâna Iblis panèka koca' ibadana kowat sakowat-kowatta, ampon la mirip ibadana malaèkat. 80.000 taon Iblis asambhung ibada dâ' ka Allah, Tapè akhèrra iblis èlaknat sareng Ghustè Allah karna kasombonganna. Nah, dhâddhi kèyaè, ustad, rèng alèm, mon ta' èangghuy èlmona, mon ta' èangghuy èlmona, ghun èla-kabâlâ ka orèng, ghun tokang mateppa' orèng, tatapè abâ'na dhibi' ta' ghellem dâ' teppa', maka dâ' bhidhâna bi' sombongnga iblis panèka dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah. Nah, karè sèttong, karè terakhir. Bâ, bâ, bâ. Bun bâbâ dhibi'. Napa sè bun bâbâ? Wa kullu faqirin. Rèng laèp, la yasbiru ala faqrihi, ta' sabbhâr attas kalaèpanna, sampè' maskèya usahana pas ta' parduli apa jârèya ollè dâri sè halal atabâna sè haram, karana kalaèpanna orèng panèka ghâmpang ngangghuy hakka orèng laèn, ghâmpang ngarogiyaghi ka orèng laèn. La nèka dâ' bhidhâna huwa wal kalbu sawa, dâ' bhidhâna orèng laèp sè ta' sabbhâr padâ bân patè'. Nah, maka sadhâjâ catetan sè bâdâ neng è tongket nèka tadâ' laèn dhâddhi peringatan dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan sopajâ abâ' sè dhâddhi pamimpin adil, sè dhâddhi soghi lambâ', sè dhâddhi kèyaè olama èngghi panèka napa tarètan sadhâjâ amanfaataghi ka èlmona, sè dhâddhi laèp pasabbhâr attas kalaèpanna. Insyaallah sadhâjâna molja-molja bâdâ è ajunan Allah. Mangkana èlmo nèka jhât sapanèka, tarètan. Kita jhâ' dhâddhi rèng budhu, kaulâ bân panjhennengngan padhâddhi rèng andi' èlmo sopajâ salamet dâri hal pa'-empa' sè dhâddhi dhâdhukan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâ-moghâ sadhâjâna sami-sami padâ'â kèngènga ridhona Allah. Amin, Allahumma. Manabi Kanjeng Nabi rabu kabânnya'an orèng bânnya', adhikanan salam tello kalè, torè contowè ma'lè parpanggiyân è malem mangkèn panèka dhâddhi parpanggiyân sè penno kalabân kaberkatan dâri Allah. Amin, Allahumma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi ja'alana minal muta'allimin. Al-qail fi kitabihil mubin, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, imamil muwahhidin wa qudwatis salikin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Al-qail, "Al-birru la yabla, wadh-dzambu la yunsa, wad-dayyanu la yamut, i'mal ma syi'ta, fakama tadinu tudan." Wa ala alihi wa ashabihi alladzina kanu bitamassuki sunnatihi salihin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin azimin fafarrij anna ma nahnu fihi bisirri bismillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Ajunan sadhâjâ para ulama, para kiai ma'kaè, para kiai aji guru ngajhi, Jhughân sadhâjâ para asatidz, jhughân para ustadzat. Sè sami-sami sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong-langkong sadhâjâ keluarga besar Lembaga Pendidikan atabâna Madrasah Hidayatullah, otamaèpon pengasuh Lembaga Pendidikan Madrasah Hidayatullah, masih rasane. Kiai Muhammad Salihuddin. Sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ajunan sadhâjâ para kiai-kiai sè ghellâ' sareng tarètan sè ngator acara, tarètan MC, è antarana èsebbhut asma-asma agungnga beliau-beliau panèka. Coma atas keterbatasan aonèngnga ghân kaulâ, atas keterbatasan ènga'na dhân kaulâ, manabi dhân kaulâ ta' noro'è nyebbhudhi asma-asma moljaèpon. Namong bhâdhân kaulâ ta' ngorangè ta'zim, ta' ngorangè hormat dâ' sadhâjâna, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Tan-tarètan masyarakat sè rabu, khususnya tan-tarètan masyarakat Matanair. Otabâ jhughân sè sakitarraèpon. Sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi, langkong-langkong Bapak Kepala Dhisa Matanair. Sarengngan sadhâjâ perangkat dhisaèpon, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Ta' loppa jhughân tan-tarètan para wali morèd, wali santrè, èbhu bapa'èpon morèd, èbhu bapa'èpon santrè lakè', santrè binè', sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Mustami'in sè mèrengngaghi pon jhughân simpatisan, sè mèreng sowara dzikir è malem mangkèn lèbât sarana sound system panèka. Sè ta' bisa bertatap langsung hadir bâdâ neng è adâ', tatapè bisa mèreng sowara kasebbhut, sè sadhâjâna jhughân bhâdhân kaulâ molja'aghi. Saporana tan-tarètan, kaulâ coma madâpa'a hal ringkas saos. Karna manabi berbicara soal imtihan nèka lanjhâng. Karna imtihan nèka tadâ' laèn èssèna neng è dâlem pangaonèngan santrè bân pangajhârânna kèyaè salama kompolla sataon abiddhâ. Masa' pas pangajiân aca-aca'a èssèna imtihan nèka lanjhâng ghâllu. Kaulâ mondhut inti sè dhâddhi tanggung jawab, kodhu bhendher, kodhu teppa', kita alako sadhâjâ ponapa sè pon la èkaonèngè dhâri atoran aghâmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tarè. Biyasana ètolès, na' dâ' tolèsan Arab pas sakalè, ya. Ta' sempat sè nolès. Biyasana manabi kaitan acara kalabân urusan èlmo, lumra kaprana sè ètolès ayat Al-Qur'an sè ghellâ' ampon èatorraghi sareng dhân kaulâ. Allah adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat." Dhâddhi tema pentingnga ringkas dhân kaulâ è malem mangkèn, kadhi ponapa iman sè ngèbâ kamoljâ'ânna dhân kaulâ orèng sè iman, kadhi ponapa jhughân èlmo sè ngèbâ moljâna dhân kaulâ sadhâjâ orèng-orèng sè andi' èlmo. Dhâddhi sè ta' iman ta' osa kacaca. Polana la ta' kèra èangka' bi' Allah, ta' kèra èpasalamet bi' Allah. Sapanèka jhughân ta' osa acaca tor adhungngèng orèng budhu, karna Allah Ta'ala ta' kèra bhâkal ngurusi tor ngangka' pangkatta orèng budhu. La jhâ' acaca rèng budhu, la jhâ' acaca rèng ta' iman. Torè, kaulâ bân panjhennengngan sè lagghi'-lagghi' sareng Allah èparèngè nè'mat iman cekka', bân jhughân èparèngè nè'mat sakadâr èlmo cekka', mandhâr panèka tettep kacekka'a sampè' èghibâ acabis dâ' ka Allah. Amin, Allahumma. Torè toro' dâri iman ghâllu. Iman nèka bekal atabâna sangona kabulâna Allah odi' è dhunnya sopajâ salamet neng è akhèrat. Ontong kalabân imanna mon bisa dhâddhi sè salamet neng è dhunnya. Alhamdulillah. Tarètan sadhâjâ, iman panèka bâdâ panyakèddhâ. "Kullu ma faddalallahu alaihi minan ni'ami fa awaiquhu katsir." Nèka ca'èpon dhâbuna ulama. Pa-apa kabbhi sè lakar èotama'aghi sareng Ghustè Allah, pastè rintangan bân tantanganna nèka bânnya'. Lebbi-lebbi bilâ dhân kaulâ ngaonèngè sadhâjâ manabi èkaèttaghi dâ' kalabân nè'mat Allah, apa sè ènè'mattaghi ka manossa, pastè bâdâ cobâ'ânna, pastè bâdâ bâlâina, pastè bâdâ musibana. Bahkan sareng Ghustè Allah èpaabhândhing, tarètan, mon nè'matta nè'-kènè', cobâ'ânna nè'-kènè'. Mon nè'matta rajâ, ya cobâ'ânna rajâ. Dhâddhi dhâbuwâghi, "Al-minanu ala qadril mihani." Sabâdâna nè'mat disesuaikan enca'an cobâ'ânna. Aponapa Allah ma' è sa'atta kaulâ, kabulâ, kaulâ, makhluk manossa èparèngè nè'mat jhughân ètorè cobâ'ân? Ya, tadâ' laèn, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ngaonèngè bahwa kalabân nè'mat sè dâpa' èka'imma sè saongghuna nè'mat sè ngèbâ kaontongan bân kabhâjhrâ'ân saè è odi' è dhunnya kantos ka alam akhèrat. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, toro' ghâllu dâri nè'mat sehat. Ayo, sapa sè ta' terro ka sehat? Kabbhi padâ terro sè mandhâr sadhâjâna parèngna sehat. Kèng ghun setiap sehat pastè bâdâ cobâ'ânna. Cobâ'ânna sehat ponapa ka'dinto kèyaè? Ngangghuy abâ' dâ' ka sehat, ka sè salaèn èridhoi Allah. Nèka insyaallah mon teppa' ka orèng sè korang pangaonèngan, ma' ghâmpang lèbât sehat nèka ghuna'aghi sehatta ka sè sala. Èghuna'aghi sehatta ka sè kalèro. Na'udzubillah. Pastè. Napa polè jhât manossa odi' sareng Ghustè Allah nèka jhât ta' bhâkal èpasalamet dâri lan-jhâlânna dhusa bân kalèro. Tapè maksoddhâ abâ' èpaonèng ka lan-jhâlânna kalèro, abâ' èpaonèng ka lan-jhâlânna sala, panèka bânnè èpakon jhâlânè, kèng sopajâ dhân kaulâ tao malè ta' èjhâlânè. Salana sapa? Abâ' sè pas dhâddhi bânnya' kalèro tor sala ka Allah. Jârèya ghun coma Allah matao, jhâ' lakonè. Kenapa kaulâ bân panjhennengngan alako? Nah, nèka pertanyaan. Shallu ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, napa polè kaulâ bân panjhennengngan kaparèngè nè'mat iman. Iman nèka tarètan cè' rèng nyamana la bekkalla orèng sè masalamet, bekkalla orèng sè majhâjâ, bekkalla orèng sè matèngghi dârâjhât è ajunan Allah, tadâ' laèn èngghi panèka al-imanu billah, èngghi kaulâ bân panjhennengngan iman ngèstowaghi dâ' ka Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Paghânthengngè amalla. Paghânthengngè amalla. Pabhâghusè amalla. Pateppa' Teppa' amalla. Tatapè manabi èlakonè dâri setiap amal tanpa bâdâna kaimanan, maka amal sadhâjâna panèka pas tadâ' catetanna. Pas ta' èbukuwi bân malaèkat. Mangkana sadhâjâna Al-Qur'an adhâbu, sè ka'dimma apa saos sè èkalako bhâghus bi' dhân kaulâ sadhâjâ kabulâ Allah, panèka kodhu nyandher nèmpèl dâ' ka imanna. Mon ta' nyandher ka iman bân ta' nèmpèl ka iman, malaèkat panèka pas ta' nyatet atas amal kaulâ bân panjhennengngan. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, sèttong dhâbu è dâlem Al-Qur'an. Allah adhâbu, "Man amila salihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun." Pastè bâdâ nèka. Sapana orèng sè beramal saleh, kata-kata amal saleh, amal sè adhâsar pangaonèngan, bânnè kèng karna ro-nèro, abhâjâng bânnè kèng karna ro-nèro. Arapa? Jhât abâ' tao ka èlmona. Apowasa, apa lè tanto? Apowasa bânnè kèng ro-nèro, bâli apowasa adhâsar karna abâ' jhât tao ka èlmona. Sè soghi sè ampon la dâpa' target kasoghiyânna kodhu èzakatè. Azakat pon bânnè kèng karna ro-nèro. Apa polè bânnè kèng karna yâ maghâyâ. Malè ètemmo jhâ' mon abâ'na bânnya' dhunnyana, kabbhi pas èrèng-parèngè. Padahal sè èparèngaghi rowa zakat kèng ta' èniyatè zakat. Dhâddhi karna tadâ' èlmo, bisa-bisa amal sè èkalako panèka tadâ' catetanna. Dhâddhi abâ' sè azakat bânnè kèng karna ro-nèro. Bâli jhât tao adhâsar pangataowanna bân adhâsar èlmona. Hajji bân omroh, wah, nèka sè kobâtèr, wah. Puh, kejjhâ' mangkèn kaulâ andi' pèssè, omroh, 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 padâ pantèng dâpa' ka Mekkah, èlmona tawaf kana ta' tao. Èlmona sa'i kana ta' tao. Mala kadhâng, wah, sal-sal lakona. Kaulâ ri'-bâri'na omroh, Ma'. Masa' bâdâ orèng aomroh sè ka'dimma nèng è dâlemma ngalakonè omroh, omroh nèka sè èkalako awwal tawaf, duwâ' sa'i, tello' tahallul. Nèka tok lakon orèng asa'i, lakon orèng aomroh, lakon orèng aomroh nèka tok atawaf alèng-lèng nèng è Baitullah pèttong kalè. Pas asa'i nèng è pasa'èyan mondar-mandir ka rajâ ka lao' pèttong kalè. Pas atahallul ngettok obu', marè nèka ghun lakon omroh. Huh, apa sih? Sè mon molè dâpa' ka romana kodhu èkonvoi. Wong, kong, kong. Nga' ghilâ', wah. Ngormat kèyaè jhâ' mèng matengngel ka kopèngnga kèyaè. Aro bânnè ngormat kèyaè. Sè koca' ngormat kèyaè, mon bâdâ ngonjhâng tokang morok èhormatè, jhâ' hormatè bân wong, kong, kong, kong. Adu, tengngel kabbhi. Apa polè jhât sapèda motor dutak-dutak rowa. Ghâjâ' ngokos maso' ka tor motor. Ya Allah. Bânnè sala, korang teppa'. Iyâ, pasalaghi ya, rè, nyaman. Bânnè sala, korang cocok. Sè cocok torè nyarè momen sè lakar saè. Apa sè bâ' pangantanan? Omroh jhughân korang cocok. Allahumma shalli ala Muhammad. Sini, sini, sini. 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 Sapa, rè? Anan sapa? Oh, pottrana Ki Hasan. Ki Hasan Basri. Napa Ki Hasan Basri, Ki Hasan? Ketua yayasan, nè. Oh. Puh, anèka rèng aktif, nè. Nèka dhâddhi rèng alèm kaulâ ghun, Ma'. Dhâddhi rèng alèm kaulâ. Wuh, coba teppu, Cong, èngèr, Cong. Nah, kita berapa aja ada mic kata kata. Oh, èpadhuk-ghâdhuk kaulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Kaulâ teppa'an aomroh, Ma'. Arè nyamana orèng lamon budhu, tadâ' sè ngawasè. Èangghep dhing la molè dâri Mekkah Madinah, èangghep orèng bhendher, ma' pa'-dâpa'an lakona sala. Wuh, pas èsallèmèna. Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad. Adu'a, Allahumma shalli ala. Dâ' emma can Pangèran ècokot. Can malaèkat dâ' emma abâ' jiyâ. Bâ'na lakona kabbhi neng Mekkah jiyâ sala jiyâ. Madhing dâpa' dâ' enna' pas èbhendherraghi bâ'na jiyâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Masa' kaulâ teppan atawaf bânnya' jamaah, iyâ ta' caca bân rèng lowar, la rèng Madhurâ'ân nèka. Masa' orèng atawaf sambi ngeppè' sandal, Ma'? Èrèken papolana è Mekkah koca' tana soccè rèken tadâ' najjhis, ngar. Jhâ' ghellâ' sandal èangghuy ghi' jeddhing ghâllu, ro. Èangghuy ghi' jeddhing ghi' bângalla odu, apor-campor aèngnga bi' kemmèn. Pas èangghuy sandalla. Dhing dâpa' ka masjid teko èlang, pas èbâddhâi, bâddhâi plastik, pas èkeppè', pas èghibâ atawaf. Iyâ ta' essa. Karana tawaf nèka, Ma', dâ' bhidhâna padâ bân solat, Ma'. Dhâddhi, mon solat essana karna abâ' salamet anggotana, salamet angghuyyâ, salamet dâri pasolatna dâri hal-hal sè najjhis, sapanèka jhughân samè orèng atawaf. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampèyan conto nèng, ala ka sè onèng, sè ta' onèng malè onèng. Shallu ala Muhammad. Sampèyan mangkèn ompamana tarètan pas abhâjâng. Bâkto abhâjâng sampèyan nèng essa'an sampèyan pas bâdâ calathong bâddhâin plastik. Bâddhâi plastik, jhâ' ta' kèra najjhis mon ka bhâdhânna pon. Kèng èghibâ abhâjâng. Secara èlmona bhâjâng, essa napa ta' essa? Essa napa ta' essa? Ai, jhâ' la tao kabbhi, yâ. Atawa pon samè. Makè abâ'na ta' nyambi najjhis secara nyeddhing langsung, tapè najjhis èkeppè'. Kan padâ bân ngèbâ najjhis, ah. Sè jelas tawaf ta' essa. Dhing ta' essa mon è sakabiyasa, nèka pas tadâ' sè manglo, Ma'. Orèng-orèng travel pon jhughân ta' manglo, mala orèng travel la aberri' bâddhâna sandal. Èberri' bâddhâna sandal sakalèan, pas èkeppè'. Atawaf, Allahumma. Arè laèn mon sè bâk atatakrama, roh, sè bâk atatakrama atawaf pendhânan nondhu'. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Ah, mon sè ta' patè atatakrama, makè tawaf abi selfie, ya. Atawaf aselfie. Mala kadhâng atawaf ghi' pon-telponan bân rèng romana, "Halo, engko' sè tèwa arepan atawaf, dâpa' video call ghi' buru, yâ, èko." Huh, èbâdâ remma ajhâlâna pangabdiyân abâ' dâ' ka Allah. Maka pangabdiyân è dâlem odi' sè nyalamettaghi, sè maontong, sè mabhâjhrâ, sè mabhunga, è akhèrat terutama, napa polè kaulâ bân panjhennengngan bi' Allah èberri'i bâgiyân sakonè' kabhunga'an kajembhârân è dhunnya. Alhamdulillah. Nèka kodhu. Karna manossa neng dâlem kaodi'na dhunnyana ta' ollè jhâu dâri tojjhuwân poko'. Allah nyèpta'aghi manossa. Allah nyèpta'aghi bhângsa manossa. Allah nyèpta'aghi bhângsa jin. Tadâ' laèn sadhâjâna kaangghuy ngabdi ata'at dâ' ka Allah Subhanahu. Sè ta' modah kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi ta'at dhâng kaulâ dâ' ka Ghustè Allah tanpa kodhu adhâsarè kalabân èlmo. Mangkana mon rèng budhu ta' osa kaca. Allahumma shalli ala Muhammad. Sapana orèng sè ngamal bhâghus, saè orèng jiyâ rèng lakè', saè orèng jiyâ orèng binè', pas wa huwa mu'minun, beramal baik èbhârengngè kalabân atè sè iman dâ' ka Ghustè Allah. "Falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Maka orèng ghâpanèka sareng Ghustè Allah èjhânjhi'i bhâkal èparèngana kaodi'ân sè bhâghus. Kaodi'ân sè bhâghus panèka ca'èpon sabâgiyân olama, pertama, napa nyamana? Kabhâghusân sè bhâghus ko ca'èpon olama bâdâ duwâ'. Pertama, ar-rizqu minal halal. Sè nomer duwâ', wal qanaah. Rejekkè sè halal bân kenceng atè narèma attas apa sè dhâddhi bâgiyân tor du'uman dâri Allah Subhanahu. Oh, malarat nèka, Ma', mon ta' kèng lajhât Pangèran aberri' pastè abâ' ollèya sè halal bân ollèya narèma atè attas bâdâna du'uman dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang mangkèn kadhâng-kadhâng mon la sè tadâ' èlmona tarètan sè kenceng abâ' atoro' dâ' ka kabudhu'na. Bisa-bisa rejekkèna dâtengnga nèng cem-macem, Ma'. Mala bisa-bisa lèbât kasab, akasab ka sè ta' halal, akasab ka sè ta' èridhoi Allah. Kabbhi lo-mèlo pahala-bhâlâna bân to-poto. Pas kèra napa dhâddhina, mon sampè' ana' poto sè èdidik èpatoro' ka kèyaè, bân arè maso' sakola, pas bâlânjhâna èsangowè kalabân nyangowèn sè haram, maka bisa jadi na' potona ta' kèra bhâkal mangghi teppa'an pendidikan sè bâdâ, karna èlmona sè èkaollè ta' kèra bhâkal madâteng ka semma'na abâ'na dâ' ka ajunan Allah, bâli' bhâkal madâteng jhâuna abâ'na dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Moghâ-moghâ iman kaulâ parèngna sekken. Moghâ-moghâ iman dân kaulâ parèngna kowat. Moghâ-moghâ iman kaulâ bân panjhennengngan èparèngna samporna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Orèng iman sè samporna tor iman sè kowat panèka dhâbuna Kanjeng Nabi bhâkal maso'a ka sowarghâ tanpa hisab. Bhâkal maso'a ka sowarghâ abhâreng orèng sè ngadâ'-ngadâ', sè salamet dâri proses hisaban, mon pas ghâmpang dâri mahsyar, ollè sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Tarètan sadhâjâ kabulâ Allah, dhâddhi sadhâjâna napa ta' ollè lopot dâri èlmo. Èlmo pun ta' ollè lopot dâri iman. Sapanèka ca'èpon è dâlem Al-Qur'an, orèng sè beramal baik, asolat. Kalabân jhughân ajhâlannaghi ibadah-ibadahna neng dâlem kaodi'na. Tetapi ta' adhâsar iman, napa Allah adhâbu dâlem Al-Qur'an? "Faja'alnahu haba'am mansura." Sabâdâna amalla kabbhi tadâ' catetanna, tadâ' bukunna, Ma'. Dhâddhi, mon kaulâ bân panjhennengngan ta' apangrasa andi' amal bhâghus, andi' amal teppa', andi' amal sè kacatet bânnya', ternyata saamponna èserra'aghi buku amal ghu'-lagghu' neng è mahsyar, ternyata pas tadâ' tolèsanna, Ma'. Karna jhât ta' pernah ètolès bi' malaèkat dâri lalakon sè ta' cocok bân ta' teppa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iman nèka bâdâ panyakèt. Iman nèka bâdâ panyakèt, mon ta' ajâgâ panyakèt, bisa iman kaulâ bân panjhennengngan nèka ta' kowat. Orèng sè kowat imanna khairun wa ahabbu ilallah. Sapa manossa sè palèng bhâghus pola tèngkana? Sapa manossa sè palèng èkasennengngè tor èkalebburin Allah? Orèng sè andi' kaimanan sekken, orèng sè andi' kaimanan kowat. Allahumma shalli ala Muhammad. Sampè' neng dâlem kètab tarètan dân kaulâ mangghi. Bâdâ lèma' parkara. Tè-ngatè nè. Bâdâ lèma' parkara sè mon biyasa èghuy-angghuy bân abâ'na neng dâlem kaodi'ân dhunnya, kobâtèr orèng nèka imanna locot sabellunna matè. Na'udzu. Mon pas abâ' andi' iman locot sabellunna matè, berarti harapan sowarghâ nèka tadâ' pon, Ma'. Ommaddhâ Nabbhi Muhammad sè mon ta' kèra bhâkal lopot dâri sowarghâ, maso' kabbhi ka sowarghâ, panèka sè ka'-cekka' iman makè rajâ dhusa. Dhâddhi, ushatul mu'minin, orèng-orèng sè iman tapè rajâ dhusa ka Allah, nèka kor èghibâ matè imanna pagghun ghân sowarghâ, Ma'. Iyâ parkara nyèpper ghâllu è naraka, salana sapa? Jhâreng naraka ghun panèka paistirahatan. Naraka nèka paistirahatan. Paistirahatna pasèra, Kèyaè? Paistirahatna orèng sè bânnya' dhusa. Dhâddhi orèng sè bânnya' dhusa èpamaso' sowarghâ, maso' sowarghâ. Ma' bisa, karna imanna èghibâ. Langsung, belum tentu. Arapa? Ètèngghu ghâllu, ètèmbhâng ghâllu dhusana. Mon dhusana mennang ka lalakon-lalakon sè bhendher, ah, jiyâ. Diistirahatkan sejenak. Èsabâ' neng naraka ghâllu. Bersè, èrinso è dissa'. Èrinso, ècuci, èlondre neng è dissa'. Èomek, dhing bersè, maso' sowarghâ. Saponapa taon? Nèka pertanyaanna sahabat ka Kanjeng Nabi. Saponapa abit, ya Rasulullah? Ommatta Nabi Muhammad sè dhusa tapè nyambi iman, sèksana neng è dâlem apoy naraka, enjâ' ta' abiddhân, Kanjeng. Pagghun abiddhân neng è sowarghâ èkowa. Karna sowarghâ dhing la maso' pas ta' kalowara polè, ma'. Pas asennengnga terros neng è sowarghâ. Kèng ghun pangarep abâ' ghi' ta' terro sè dhing-nyèdhingnga sakalè, ma', ka naraka. Abâ' ta' terro per-nyepper ghâllu, adâ' sa. Abâ' sè pas langsung maso' sowarghâ. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha mator ka Kanjeng Nabi, "Mas," kan ngoca' Mas Siti Aisyah ka Kanjeng Nabi. Èngghi lakè, mon sampèyan ka rakana ngoca' napa? Mas. Abang. Aa. Lakèn. Allahumma shalli ala Muhammad. Sayyidatina Aisyah nè mator dâ' Kanjeng Nabi, "Ayadkhulu ahadun min ummatikal jannata bighairi hisab?" Bâdâ è antarana ommatta ajunan, ya Rasulullah, sè maso' ka sowarghâ tanpa hisab? Maksodna maso' sowarghâ ta' osa ka naraka ghâllu, rowa. Maso' ka sowarghâ ta' osa ka naraka. Pas langsung ètonton maso' ka sowarghâ. Alhamdulillah. Qala na'am, jâ' Kanjeng Nabi, iyâ bâdâ. Bâdâ, jâ' Kanjeng Nabi. Pasèra ka'ènto? Nah, nèka mandhâr-mandhâr dhâddhiyâ èlmo ka kaulâ bân panjhennengngan, pas amallaghi, pola abâ' pas ègolongaghi ka sè maso' sowarghâ, sè ta' osa ka naraka ghâllu. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Pasèra ka'ènto, ya Rasulullah? Ommatta ajunan sè bhâkal maso' ka sowarghâ, sè ta' osa nyèddhing ghâllu ka naraka. "Man dzakara dzunubahu fabaka." Orèng bilâ la enga' ka dhusana, pas nangès. Buh, ma' katon berrâ'. Sè pas nangès karna gara-gara dhusa, jiyâ. Nah, nèka panyakètta iman, na'. Panyakètta iman pas ta' nyambhung. Tao ghun tokang dhâddhi alako dhusa, kèng ta' pernah madâteng sossana abâ'na attas dhusa sè èlakonè. Bahwa kalakowan dhusa nèka mon ta' èsapora Allah, pastè madâteng calaka'an kaulâ bân panjhennengngan. Iyâ, mon èsapora, mon ta' èsapora. Shallu ala Muhammad. Nèka panyakèt. Dhâddhi, enga' ka dhusa, pas nangès. Ma' nangès karna ghun enga' ka dhusa, kèya iyâ polana bâdâ ancamanna, ma'. Polana bâdâ sèksa'anna, ma'. Sèksa'anna sè ta' jhâu ngantos kiyamat, bhunten, la bhâkal èrassa'aghi, "Liyudziqahum ba'dalladzi 'amilu." Sè sabâgiyân sareng Ghustè Allah jhât mon neng è dhunnya èberri' peringatan sareng Ghustè Allah attas dhusa-dhusa sè èkalako abâ', kèng abâ' kadhâng ta' ngartè bahwa apa sè dâpa' ka abâ' dâri ghudhâ'ân, dâri cobâ'ân, dâri bâlâi, dâri musibah, mon panèka karna gara-gara dhusana kaulâ bân panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bo, jhât nyaman ongghu alako dhusa rèya. Ngabâs binè dhibi' kadhâng jrejjhep. Sè ngabâs binèna orèng ma' cè' nyaman, no. Ijriyâ dhusa. Jhât ghudhâna odi' nè, masyaallah, ma' mon pas èrot-torotèn, tanpa abâ' rang-ngarang lako dhusa, tanpa abâ' rang-ngarang parkara sè ta' manfaat, tanpa abâ' rang-ngarang parbuwâtan sè dhâddhi sala ka Allah, lalakon sala sè bâdâ è dhi'ân ampon la ta' jhâu ma' dâri bâ'-abâ' sè ghâmpang abâ' ngalakonè. Allahumma shalli ala Muhammad. Napa polè odi' neng dâlem rumah tangga, ya Allah. Lako nemmo, lako. Abâ' rèng lakè' sè ghâmpang sala ka binè. Abâ' rèng binè' sè ghâmpang sala ka lakè. Abâ' rèng towa sè ghâmpang sala ka ana'. Abâ' dhâddhi ana' sè ghâmpang sala ka orèng towa. Jâgâ iman. Torè jhâ' sampè' iman kaulâ bân panjhennengngan leppas dâri kaodi'ân nèka. Torè kaulâ bân panjhennengngan iman so'on dâ' ka Ghustè Allah, cekka'an langgheng sampè' acabis Allah Subhanahu. Sè ca'èpon neng dâlem kètab kaulâ mangghi dhâbuna ulama. Dhâbuna ulama, "Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima." Bâdâ lèma' parkara dhâbuna ulama, sè dimma lèma' parkara jârèya ghâmpang majhubâ' din-budin ka orèng sè alako, majhubâ' din-budin ka orèng sè alako. Dâlem artè majhubâ' din-budin, kalowar dâri dhunnya, maso' ka akhèrat, ta' abhâkta iman. Lalakon lèma' nèka mangantè-ngantè. Yukhsha ala khitami man takallama halal adzani au asa'a muslima. Pertama, yukhsha ala khitamin. Pertama, èkakobâtèrèn orèng mon bhâkal jhubâ' din-budin, matè ta' nyango iman, pasèra? Pertama, man orèng sè acaca'an è sa'atta bâdâ orèng adzan. Sènga' rung-bâbârungan, rung-bâbârungan. Orèng sè biyasa long-bolongan kompol ngobrol sabhârengngan. Mon teppa'an bâdâ rèng adzan, masjid mengumandangkan adzan, stop ghâllu pembicaraan. Mon bisa jawab adzan, mon ta' bisa dina maghi ta' jawab adzan. Neng-enneng bhâi kor jhâ' acaca. Karna mon pas acaca, è sa'at panèka bâdâna adzan, kobâtèr orèng nèka bhâkal ta' nyango iman matèna, Pak. Na'udzu. Mon ta' atobhât, mon ta' asapora. Kadhâng-kadhâng orèng sè sapanèka biyasa ngobrol, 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 ta' tao jhâ' bâdâ adzan, pagghun sè acaca. Allahumma shalli ala Muhammad. Sanaosa teppa'an abâ' bâdâ è kompolan. Teppa'an abâ' mèrengngaghi pangajiân. Kaulâ mon bâdâ pangajiân yang siang ampon tabhâreng bi' adzan, ambu. Jawab adzan dhimèn. Karna jawab adzan nèka rajâ ghânjhârânna, bân abâ' nyarè salamet, tako' atinggal kaodi'ân dhunnya pas ta' nyango iman. Na'udzubillah. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè èkobâtèrè ta' nyango iman bilâ la sèdhâ'â, orèng sè mon pagghun nger-maènger, ghâmpang acaca-caca sabhârengngan, angèng-dungngèngan, è sa'atta bâdâ orèng adzan. Kènga'è. Nèka sè partama. Sè nomor dua, au asa'a musliman. Èkakobâtèrè jhughân orèng panèka bhâkal ta' nyango iman bilâ ampon la sèdhâ, mon è dhunnya biyasa nyakè'è orèng Islam. Khiyanat ka orèng Islam, co-ngocowan orèng Islam, adhâng-ghâdhângan orèng Islam, nèpo ka orèng Islam, nyakè'è ka orèng Islam. Na'udzu. Lebbi-lebbi apa polè pas orèng Islam sè èsakè'è jârèya tatangghâ. Mangkadhân kaulâ ngoca', mon andi'â acara, mon andi'â, napa, andi'â bhâkal ngonjhâng min-rammin, nèka sakèrana arasapora ghâllu ka orèng sè palèng semma'. Ma' lè tako', napa ghi' tako' dhâddhi panyongkan? Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi. Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan kodhu nyarè aman sopajâ abâ' masalamet odi' ka orèng Islam, sopajâ abâ' sareng Ghustè Allah èpasalamet. Karna mon kita ta' nyalamettaghi ka orèng Islam, maka abâ' ghâmpang ngaollè ta' salamet dâri Allah Subhanahu. Terro napa ta' terro salamet? Oh, ko' mon ta' terro salamet, kèng terro bhâlâng, ya. Mon terro salamet, torè salameddhin orèng laèn. Jhâ' sampè' orèng laèn pasakè' karna abâ'. Jhâ' sampè' orèng laèn ngarassaghi ta' nyaman dâri abâ'. Dâri tèngkana abâ', dâri polana abâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Ghi samè sadhâjâna, ma'. Ya, bagi kita sè la ampon la katèbhânan èsakè'è orèng laèn, ma'. Kita jhâ' pas bân-labân, torè sabbhâr, ma'lè kaulâ bân panjhennengngan tettep èlindhungè bân èjâgâ tor èraksanè Allahu Subhanahu. Hadis sè nomer 2, sè èkakobâtèrè ta' nyango iman adhingghâl dâri dhunnya orèng sè nyakè'è orèng Islam. Sè nomer tello', au aqqa aslan, orèng sè biyasa nyongkanè maberrâ' nyakè'è ta' ghâbây bhâghus ka orèng seppo duwâ'. Bângal ka rèng seppo duwâ'na, nyakè'è ka rèng seppo duwâ'na, maberrâ' ka orèng seppo duwâ'na. Napa polè kita sè la andi' èlmo, ta' pernah adu'aaghi rèng seppo duwâ'na. Kobâtèr mereka-mereka nèka tarètan jhubâ' din-budin. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana bi' Kanjeng Nabi, para wali-wali santrè nè, para wali-wali morèd nè, para wali-wali ana' nèka, bi' Ghustè Kanjeng Nabi èwasiyatè. Wasiyatta Kanjeng Nabi, "Tolong ya ana'en. Tolong ya ana'en. Bârâmma ana'en sè bisa'a salalu aghâbây bhâghus ka abâ'." Carana abâ' atolong ana' sopajâna ana' ta' nyakè'è dâ' ka abâ' rèng towa, didik ana' kalabân pendidikan agama. Didik ana' kalabân pendidikan akhlak. Didik ana' kalabân didikan sè bisa ana' kellar nahan pangaterrona nafsona. Kodhu. Mangkana pendidikan agama, pendidikan agama, pendidikan Islam nèka, pendidikan madrasah nèka, pada umumma jhâ' ta' ollè jhâu dâri tello' èlmo. Pertama, al-ilmu alladzi yusahhihul i'tiqad. Ajhâri ana' didik. Dâ' remma ana' didik sè andi'i akidah sè bhâghus, sè andi'â kaparcajâ'ân sè bhâghus, sè andi'â panyekken iman sè kowat. Nèka wajib sè bâdâ-adâ nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Pas sè nomer 2, wal ilmu alladzi yusahhihul ibadah. Tuntutan penting bagi dân kaulâ selaku muallim, selaku pengajar dâ' ka ana' didik kaulâ bân panjhennengngan, pasalamet torè ajhârin ana' didik kadhi napa sè bisa'a mabhendher mateppa' ibadana dâ' ka Allah. A'ten sè ghellâ' rowa la, abhâjâng sè ta' ro-nèro. Bâri' abhâjâng kèng karna tao bâdâ èlmona. Ngalakonè parènta wajib, ngalakonè parènta sunnah, sè ta' ro'-noro'a pato, bâli' kèng noro' karna bâdâ dhâsar, bâdâna pangaonènan otabâna èlmo. Nèng bânnya' mangkèn, ma'. Kadhâng na'-kana' la kellas aliyah, bahkan la para' kuliah, bahkan la bâdâ nèng è perguruan tinggi, la dhâddhi mahasiswa, bânnè ghun siswa, maha. Mon siswa kan dhi' na'-kana' nèka, nèka mahasiswa. Rèken la ratona siswa nèka. Kadhâng-kadhâng ghi' ètanya'aghi rukun bân syarat salat, ta' tao. Ètanya'aghi ka sè abâtallaghi bhâjâng, ta' tao. Kadhi napa bhâjâng sè teppa', sè bhâghus mongghu Allah, sè ghâmpang ètarèma, jhâlân kakhoso'an è sa'at salat, ta' tao. Pas bârâmma ibadana, jhâ' salat kana ta' tao. Mon la manossa salat nèka rosak, Ma'. Mon la manossa salat la ta' tao, Ma', la jhâ' arep sè laèn. Pasana jhâ' arep, omrona la jhâ' arep, napa polè hajjina la jhâ' arep. Orèng ahajji makè lako sè mathetteng bâdâ nèng è pèngghirra Ka'bah, tatapè salat ta' bhendher, dâ' adunna, Ma'. Karna salat nèka abwabul a'mal. Salat nèka bâng-labângnga amal. Idza futihat, futihat sairul a'mal, wa idza suddat, suddat. Dhâddhi mon solat èlakonè, insyaallah ibadah sè laèn mapan. Mon solat ètinggal ènthengngaghi, ghâpanèka. Makè ibadah sè laèn adâ' ta' kèra nyono' kèya la. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillahi min dzalik. Dhâddhi, sè nomer tello' èngghi panèka orèng sè nyakè'è rèng seppo duwâ'. Sè maberrâ' ka rèng seppo duwâ'. Wasiyatta Kanjeng Nabi, "He orèng-orèng sè seppo, he orèng-orèng towa sè andi' tanggung jawab ana', ayu ajhârin ana'en sè bisa aghâbây bhâghus ka abâ'en." Carana ka'dinto, Kèyaè, jhâ' pabudhu, Pak. Karena perbuatan ana' selalu aghâbây songkan pangghâliyân ka rèng seppo arowa adhâsar karena budhuna. Walaupun la asakola, ma', tapè ghi' budhu ka pendidikan agama, ta' bisa, ya. Dhâddhi, makè asakola dâ' remma bhâi, kodhu dikedepankan pendidikan agama. Pendidikan agama kodhu bâdâ è adâ'. Jhâ' rèng abâ' ètètèpèn Qur'an bi' Allah. Abâ' ètètèpèn Qur'an, bahkan Allah nètèpaghin agama Islam. Agama Islam nèka dhâbuna Kanjeng Nabi bersè, èpatoro' ka manossa sè bersè. Islam nèka bersè, agama Islam nèka bersè, èpatoro' ka manossa sè, pasèra manossa sè bersè? Bhâji' rowa. Mangkana èdhâbuwâghi, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Sabâdâna bhâji' sè kalowar dâri tabu'na èbhuna, arowa kalowar kalabân akiba Islam. Tètèpan Allah bersè, ètètèpaghi ka orèng sè bersè. Sapa bhâji' rowa? Kèng pas bisa agama dhâddhi kotor, bilâ la kaulâ bân panjhennengngan tamyiz, bilâ la kaulâ bân panjhennengngan mukallaf. Bilâ la kaulâ bân panjhennengngan mukallaf, la ampon maso' tanggung jawab dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, mala kaulâ bân panjhennengngan pas ghâmpang ngotorè agama. Èkotorè kalabân kabudhu'ânna. Maka torè. Sambi du'aaghi na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Terutama sè jhâ' lakar la nyata-nyata belajar ongghu neng è Madrasah Hidayatullah nèka. Torè du'aaghi, mandhâr-mandhâr èlmo sè èbulângaghin para ulama, mandhâr-mandhâr èlmo sè èbulângaghin para ustad, abhâkta adâ' ka èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Sampè' kellas sanapa kanto? Sanawiyah. Aliyah ghi' tadâ'. Hah? Torè du'aaghi. Mandhâr-mandhâr saterrossa lembaga kanto bisa ongghâ kellas ka aliyah. Amin, Allahumma. Ma'lè kellas attas ma', malè ta' ghun coma mangara ana' mangkèn ka SMA malolo, ma'. Bâli' jhughân kita orèng Islam èdidik kalabân pendidikan agama attas bârina tètèpan Islam dâri Allah dâ' ka abâ', sopajâ abâ' sampè' andi' èlmo sè bâdâ neng è kellas tèngghi, mon abâ' la akellas neng dâlem sakola bâdâ è pendidikan aliyah. Insyaallah, torè du'aaghi. Moghâ-moghâ Madrasah Al-Hidayah nèka sabilâ-bilâna, insyaallah, mandhâr pas bâdâ kellas aliyana. Amin, Allahumma. Ontong pas sampè' bâdâ perguruan tinggi nè dinna'. Sajân mapan. Jhâ' ca'-ngoca', pas, sobung kennengngan kènto kè. Oh, jhâ' ngurusè kennengngan. Pendidikan nèka ta' kodhu berurusan kalabân kennengngan. Sè pentèng è dimma ana' bisa ajhâr. È bâbâna panggung bisa. Nah, bâbâna panggung. Ajhâr bisa. Dimma mon santrè-santrè kona. Pas ajhâr nè è teppa'an kennengngan. Oh, tadâ'. Wani ma' jhubâ' ma' iyâ mangkèn nèka. Mon la ghântheng, la madrasah, la mapan nga' nèka, masyaallah. Bisa ghântènan. Ompamana pagi kaangghuy ibtidaiyah. Terros sanawiyah ghi' bisa neng è pagi kèya. Tapè aliyana insyaallah dhâggi' neng è sorèna. Ompamana lo' bisa nemmo cara. Shallu ala Muhammad. Sè pentèng torè ana' poto jhâ' paleppas dâri pendidikan. Leppas ana' poto nèka bilâ ampon la bisa akaluwarga nèka bâtessa. Mon la akaluwarga, la wis la. Insyaallah tuntutan èlmo sampè' ghân matè, makè kita orèng sè berumah tangga, pagghun ma' ta' èlang kawâjibhân panèka. Coma secara kita èkellas sareng para kèyaè, para ulama, insyaallah ghân kellas SMA ghân kellas aliyah, panèka sabâgiyân ghi mon bâk ngadâlem rowa bâdâ sè la abinè, bâdâ sè la alakè. Tapè kadhâng ghi' bâdâ kuliah ghâllu. Lebbi-lebbi mon nè'-binè' jhâu-jhâu ra mon akuliah arèng. Sèng kadhâng nè'-binè' akuliah ka jhâuna, dhing sè alakè la omor 30. Wo. Ta' kosè la nga' sabrâng anyer, oh. Sapa? La ghâli kabbhi. La ta' lèca'an sakalè. Sè omor 30, bâdâ rè' ka compo', Pak. Rèng seppona la nyo'on sambunganna ka compo'. Nyo'on sambungan abdhina, Kèyaè, ana' dârâ paju. Ah, kèng dâ' remma. Sè la omor 30 kènto, Kèyaè. La kuliah la S2. S2 ghi' ta' akè-lakè. La dhâddhi dosen la. Ghi' ta' akè-lakè. Ya, sampè' omor 30, pas rèng towana ta' kowat ngarama, andi' ana' binè', pas tadâ' lakèna, kan berarti tadâ' sè alindung, tadâ' sè ajâgâ. Èngghi koranan sampèyan raddhin nèko, bi' kaulâ. Ah, mon ca'na ta' raddhin, mangka sè madhedheng asoro dhuli paju, sapa sè ngawin? Orèng mangkèn jhât sè èsarè raddhin. Èngghi, èngghi. Makè atanya ka lakèyan, punya sè ta' binè, nè. Terros raddhin apa terros jhubâ'? Ah, oh, apa? Terros raddhin. Terros raddhin. Malah kadhâng dhâri sangkèng terro ka raddhin ta' perduli jhâ' ana'na sapa. Makè ana'na rèng ta' abhâjâng. Makè ana'na orèng sè bhâjingan kettor, wah. Pagghun dhâddhi èncerna na'-kana' dâ'-ngodâ'ân, sè penting berparas cantik. Huh, yâ dinah la, nyaman la terro sè raddhin, la pèlè sè raddhin. Rèpot bân ta' rèpot, dhâggi' dhing la èkabin, la terserah jhân abâ', dhu, jhâ' la ngabinè rèng. Mon nyarè rèng binè', ma', bângo' nyarè rèng binè' sè jhubâ'. Mon rèng binè' raddhin, sampèyan bhâkal kecewa. Arapa? Karna jhân towa jhân jhubâ'. Mon ngabin rèng jhubâ', jhân towa jhân jhubâ'. Yâ kan la teppa' bân tojjhuwânna, sapa soro mèlè rèng jhubâ'? Yâ, itu berarti ngarebbhâghi sè jhubâ'ân polè kan. Dhâddhi jhân towa jhân jhubâ' jhân mapan. Sè penting atèna bhâghus. Ibâdâna sekken, imanna kowat. Alhamdulillah. Bâgi ngabin rèng raddhin ma' tèngè soro bhâjâng apa ta' bhâjâng. Di-odi'na ghun rèya malolo. Aselfie malolo. Amaèn TikTok. Bâdâ maèn TikTok. Bâdâ TikToker dinna' wae. TikTok. Eli-guli. Kadhâng sè ta' todusân makè rèng lorong agejjhuk, yâ. Nè'-binè' sè cè' lakar la akal la. Bi' Pangèran èkorangè. Sè lakar jhâddhi ta' narèng binè' nèka jhât akal èpakorang, ghi' sajân tamba èkorangè. È lorong, ro. Dhing la konten, apa konten apa nyaman, ro? Tari-tari. Ma' ta' todus. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, torè salamettaghi na' poto kaulâ bân panjhennengngan. Na' poto torè kadhung èpasra'aghin ka kèyaè. Torè papasra ongghu. Jhâ' kita pong-ngampong, pas abâ' pong-ngampong, ma'. Apa sè èampongngaghin ka ana', jhât marosak ka polana ana', marosak ka perilakuna ana', marosak ka tatakramana ana'. Na'udzu. Na'udzu. Saporana ghi, ma'. Andi' pendidikan madrasah nèka palèng berrâ'ân bân pesantren, ma'. Mon pesantren dâ' kèyaè parèng pottrana kèyaè, ètètèpèn pottrana kan ampon la sadhâjâna. Tan kèyaè kabbhi, pon kèyaè sè ngator dâlem pesantren nèka. Mon madrasah, jhâ' ghi' duwâ' atoran, ma', atorna lembaga iyâ bâdâ, atorna rèng towana ta' pernah ècabut. Pas noro' ngator kèya rèng towana. Coba, torè buktè. È kamma mangkèn bâdâ madrasah ta' ongghâ kellas morèdda. Malarat, ma'. Kabbhi ongghâ, jhârèng mon ta' ongghâ kellas pas oli morèd pas entar ka ustad. Tad. Ma' ta' ongghâ ana' kaulâ, Tad. Enjâ' ta' ongghâ jhâ' ta' ngennèng ongghu ji'na. Ma' ta' ongghâ, Tad. Korang-korang roko'na sampèyan. Ghi kowa. Wuh. Ta' ijab ongghu. Arè kan nyaman rèng towa pong-ngampong, ka masana ana' sè la èserra'aghi dâ' ka ustad, dâ' ka kèyaè. Padahal la serra' ka kèyaè, ka ustad. La neng-enneng jhâ' ro'-noro' bâto la biayaè, la sarè pèssè jârèya. La sarè dhunnya jârèya demi biayana ana'. Sè nèka tho, jhâ' pong-ampongèn, napa polè pas rèng towana mong-ampongèn, ana' dhing molè pas èbekkalèn HP. Oh, rosak ka pendidikan madrasah. Shallu ala Muhammad. Èsoro pal-ngapallaghi ana'na, apallaghi, Cong. Can ustad èapallaghi. Ayo, paso'aghi, ya so'aghi ollè apalna. Lagghuna jhâ' tanya'aghi, apa? Èlang la apalna. Ma' isa èlang, jhâ' eppa'na bân embu'na rosak èberri' HP romana. Bâdâ tadâ'? Ambu. Buwâng HP, jhâ' pong-ampongngaghi ka ana'. Ana'na pas èpakon HP dhing molè. Adâ' pelajaran sè bâdâ neng kellas aloppa'an kabbhi. Naudzubillah. Dhing tao ongghâ kellas. Iyâ, karna mangkèn mala umum. Tadâ' morèd ta' ongghâ kellas, ma' la pon èongghâ'aghi kabbhi. La èongghâ'aghi. Non ghellâ' non ghini ka caca kanto èlang kanto. Bâdâ lembaga, ma'. Nèka morèdda manabi ta' kèra 450, ma'. Dhâri kelas RA, kelas ibtidaiyah, sanawiyah bâdâ aliyana, sekitar 150-an. Sè aktif maso' ka sakola nèka na'-kana' 75 atau 80. Sè aktif maso'. Sè laèn maso', ta' maso', maso', ta' maso'. Sè musiman, tèngo sombhâ kolè panyèram bân eppa'. Adâ' makè bhâkona la lottos, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi èampongèn, ana' èdidik la èserra'aghi ka kèyaè, la èserra'aghi ka ustad, ghi' rèng towana pong-ampong. Akhèr tarang sadhâjâ, morèd sè lakar nyata-nyata aktif maso' setiap arè ka kellas nèka sekitar 80. Karèna maso' ta' maso', maso' ta' maso'. Tapè dhing akhèr sana, dhing akhèr taon, nèka adâ' sè ta' ongghâ kellas, ongghâ kabbhi, Pak. Adâ' sè ta' ongghâ kellas, ongghâ kabbhi. Ollè dhâri dimma? Mon jhâ' ta' ajhâr, mon jhâ' ta' asakola, bisa ongghâ kellas ollè dhâri ka'emma? Pas kèyaèna èteror, "Jhâ' mongghâ, jhâ' coba, yâ-lèyana engko' ka madrasah laèn." Nèko, Bos. Huh, la. Cempa noro' pong-ampong ta' bhendher kita andi' ana', aduh. Èrèken dhâddhi kèyaè, èrèken ta' malarat ngara. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana torè pasekken iman kaulâ bân panjhennengngan, ma'lè sajân tamba dâteng partolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka bâgiyân daripada iman. Bâkto ampon la malem, sakonè' kaulâ ngampongaghina Islam. Aghâma nèka sareng Allah, ca'èpon dhân kaulâ ghellâ' ètètèpaghi ka orèng otabâna ka makhlok sè bersè. Dhâddhi bhâji' dâlem tabu'na ibu, terros sampè' lahir, sampè' baligh, bhâji' nèka bersè. Makè alako dhusa ta' ècatet. Dhâri bersè. Nah, nèka aghâma èpatoro' ka panèka. Tatapè saamponna kaulâ bân panjhennengngan ampon la baligh, è sa'at ka'dinto ampon la abâ' ollè didikan dhâri olama, la pon la bânnya' atoran-atoran sè èatorraghi dhâri dhâng-ondhâng aghâma, insyaallah kalabân bânnya'na tao abâ' ka dhâng-ondhâng aghâma, bisa ajâgâ salamet aghâma, tettep dâlem kabâdâ'ân bersè. Kèng ta' pas bersè akadhi aslina. Akadhi sè èpatoro' partama. Arapa? Karna dhâri manossana ta' kèra bhâkal salamet odi'na dhâri lalakon-lalakon sala. Tatapè asalkan abâ' tettep berusaha atinggal ka sè sala, tettep alakowaghi ka sè bhendher, tettep alakowaghi ka parèntana Allah, ajhâuwi dhâri sè èlarang Allah, neng è sa'at ta' kellerra bâdâ ghudhâ'ân abâ' kodhu alako ka sè sala, abâ' alako dâ' ka sè dhusa, asalkan dhuli asapora. Insyaallah èsapora sareng Allah Subhanahu. Karna dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza amilta sayyi'atan fa'atbi'ha hasanatan." Mon bâ'na alako jhubâ', jhâ' ghi' neng-enneng, dhuli pas asapora bân atobhât dâ' Allah Subhanahu. Insyaallah ètarèma tor èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sè ghâmpang aghâma nèka ta' sekken. Nèka sè parlo èjâgâ. Bilâ la kaulâ bân panjhennengngan lebur ngalakonè lalakon sè ta' aghuna can aghâma. Mon bâdâ lalakon, tèngka, ahwal, pola, adat, tradisi sè èkalako abâ' tatapè manyimpang dhâri aghâma, otabâna ta' aghuna can aghâma, ta' manfaat can aghâma, panèka sè ghâmpang ngotorè ka aghâma. Bilâ la ngotorèn ka aghâma, sè ngotorèn ta' kèra bhâkal kajhâmin dhâddhi samporna kalabân aghâma. Ghustè Nabbhi maèmot, awasiyat ka kaulâ bân panjhennengngan, adhâbu, "Al-Islamu nadhif, fatanadhafu, fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhif." Islam rèya bersè. Ayu bâ'en pabersè, cang-kacang. Islam sè èpatoro' ka bâ'en bi' Allah jârèya bersè, maka bâ'en kodhu dhâddhi orèng bersè. Karna ta' kèra bhâkal maso' ka sowarghâ mon ta' kèng sè bersè. Dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan mon ngotorèn ka aghâma, èangghep kaulâ bân panjhennengngan nèka orèng kotor sareng Ghustè Allah. Orèng sè bersè, ya orèng sè ta' ngotorèn aghâma. Ghâmpang aghâma nèka dhâddhi kotor, mon la pola kaodi'ân kaulâ bân panjhennengngan biyasa-biyasa ro'-noro'en lumra kapra otabâ rang-ngarang dhibi' ka pola tèngka sè ta' manfaat. Iyâ, mon èbher, ma', mon nafso, ma', mon sètan, ma', pagghun dhâri apa sè èkalako abâ', pastè, ma', can apa sè èkasenneng, can apa sè èkalebur, pagghun manfaat, ma'. Nah, nèka sè kodhu kita bisa membedakan. Insya Allah, ana' poto kaulâ bân panjhennengngan satowana, saabit. Jika ampon la andi' èlmo sè manfaat, bhâkal bisa abhidhâ'aghi dimma sè manfaat can aghâma, dimma sè ta' manfaat can aghâma. Amerika, ma' Amerika, arapa Amerika ma' jhi'-bâjhi' ghâllu ka orèng Islam? Iyâ polana jârèya, orèng Islam èlarang bi' atorra sopajâ ta' ro'-noro'en pangaterrona nafsona. Sedangkan bi' Amerika, kaulâ bân panjhennengngan orèng Islam èparosaka kalabân apa sè èkaleburi. Allahumma sholli ala Muhammad. Sedangkan sabârâna apa pangaleburan belum tentu èridhoi Allah. Conto, abâ' bur-leburan bin-binèna orèng bhâghus napa ta' bhâghus? Nah, iyâ mangkana, ghânèka secara umum ghâllu, secara umum. Abâ' rèng lakè' wah bur-leburan bân binèna orèng. Otabâna rèng binè' andi' lakè bur-leburan bân lakè' laèn. Bhâghus napa ta' bhâghus? Ta' bhâghus. Kita bedakan sadhâjâna panèka sopajâ kita dhâddhi sè bersè, karna abâ' ètuntut ajâgâna aghâmana Allah sè bersè. Insyaallah èlmo, salaèn èlmo ta' bisa. Salaèn èlmo ta' bisa, jhughân èlmo jhughân manabi kadhibi'ân ma' jhughân ta' bisa. Kodhu bâdâ iman sè nyekkennè. Iman bân èlmo pon jhughân ta' bhâkal, ta' bisa menjamin kèyan mon ta' kajhâbhâna bâdâ partolonganna Allah bi' bellessa Allah Subhanahu, lebbi-lebbi bâdâ hidayatul, lebbi-lebbi bâdâ hidayatul pètodhuna Allah Subhanahu. Mon terro ana' poto kaulâ bân panjhennengngan terro ngaollèya pètodhuna Allah, la jhâ' bâjhâu, pamondhuk, paajhâr ka Madrasah Hidayatul. Karna kasiapna kèyaè anyamaè Madrasah Hidayatullah, ndak boleh, jhâ'. Ta' masal budhâ santrèna, ta' masal budhâ ana' patoro'na. Ta' masal budhâ sadhâjâ santrè-santrèna, bâli' sadhâjâna èara'aghina dâ' kèngèngnga pètodhuna Allah. Amin, Allahumma. Insyaallah, coma sapanèka sè bisa dhân kaulâ sampèyaghi. Maaf manabi ta' bisa dhân kaulâ nambâi polè, karna kaulâ ta' nèng toju' abit, ma'. Apa polè toju' ka korsè sè ghi' èkennengngè saparo rèya. Saparo ka budina ta' buwâ. Mangghâllaghi sè copè', ra. Engko' rè kennengnga è tengnga, mon ghellâ' ka budi ta' bisa. Rajâ'ân bengkong kaulâ. Korsèna pè'-copè'. Korsèna pè'-copè'. Moghâ-moghâ sareng Allah sadhâjâna tetep sehat barokah. Moghâ-moghâ sadhâjâna parèngna lanjhâng omor barokah. Manabi sadhâjâna tetep èparèng kakowadhân iman bân Islam. Sè andi' tanggung jawab ana' mandhâr moghâ tetep abâ' kellar abhânto madrasah, abhânto olama, nolong olama, nolong madrasah, sopajâ ana' bisa dhâddhi ana' sè dhâddhi harapanna abâ', mon ghu'-lagghu' ngamponga syafa'atta ana' è arè kèya. Amin, Allahumma. Saka'dinto dhimèn, moghâ-moghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala Sakadhâr ponapa bhâdhân kaulâ sè bisa nyampèyaghi, abhâkta kamanfaatan tor barokah, tor abhâkta adâ' kadhân kaulâ bisa merubah kaodi'ân nèka dhâri kaodi'ân sè bânnya' ta' aghuna, kadhâ' kaodi'ân sè bânnya' pèghunana. Amin ya rabbal. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.